Со 1990-гӀа шарахь дешна ваьлча, кху цӀа вирзина, кху цӀахь Ӏаш ву со. ХӀокху школехь ас болх бо 51-гӀа шо доладелла, со сайн балхана реза а ву. Сайна Дала и аьтту баларна а Далла хастам беш ву, алхьамдулиллахӀ. Со жима волчу хенахь глаукома бохуш цхьа бӀаьргийн лазар ду, и кхеттера суна. ТӀаккха и хӀун ду хьуна аьлча, Ӏаламат чӀогӀа лекхара бӀаьргийн давлени йолуш цо, зрительный нерван чӀогӀа ницкъ ма бой цо. И ницкъ беш дона, атрофия зрительного нерва а хилла, сан окончательно светоощущение дӀайолуш, сан 13 шо кхаьчча, дӀаелира сан дона, бӀаьрса дӀаделира сан дона. ТӀаккха со цунах дона воьхна а вац, воьлхуш а вац, цкъа а дона моханаш кхоьхьуш а вац, везий веш а вац. Суна Дала деллачунна реза а волуш таханалц хьавогӀуш ву-кх со.